Ah ya, n'eus tra da welet. Netra da welet. Ya, ya, n'eus tra da welet. Ya, Fin, mais- ur bazenn all o Ya, deus. mais degaset en deus ar mod-se d'ober, degaset en deus traoù e Bro-Gembre. Bon, n'eo ket al lamm an disoc'hoù peseurt disoc'hoù zo. Daoust hag-eñ zo bet binviji evit aesaat deskiñ ar yezh hag traoù evel-se. Kroget e oan touchant aze, oan bet krog da blantañ aon 'barzh sal, soñj 'peus, c'hoant da lâret deoc'h deus un dra. A bep seurt skouerioù a zo met unan a gav din zo interesant zo istor ar yec'hed. Bout 'vo aplikasionoù hon o hag a lâro deomp deus hon yec'hed. Ha ni blijo deomp an dra-se. Ni blijo deomp an dra-se kalz. Peogwir e ouio ar machin-se bout bouetet gant pep tra deus hon buhez. Evit ar mare pa glevomp se e soñjomp ah ma 'm eus ket c'hoant bouetañ tra ebet gant ma buhez, ma buhez zo din, ça va. Ya, Met ar benveg-se a c'hello lâret deoc'h ma'z oc'h bet e-kichen un toksin bennak daou vloaz zo, goût a ouio tout ar pezh ho peus debret 'barzh ur restaorant, tout ar pezh ho peus prenet 'barzh ar Super-U, gell a raio lakaat tout pep tra aze 'barzh ho poellgomzer pe tostoc'h deus ho empenn, piv 'oar, hag a ouio tennañ deus tout ar roadennoù-se deus ho puhez, deus ho puhez personel, deus an divizoù ho peus bet gant tud tost. Goût a ouio lâret deoc'h resis peseurt mod kudenn a zo ha peseurt diskoulm a zo da zegas. Alors ni 'lâro ma 'm eus ket c'hoant ober se peogwir tout ma roadennoù personel, ma buhez, ma c'harantez a vo neuze lakaat war ar blasenn ha neuze e vo muioc'h-mui a arc'hant lakaet evit me faire sur deus surentez ho roadennoù deoc'h-c'hwi, bout 'vo lezennoù evit bout sur ma vije respetet an dra peogwir zo moneiz e-leizh d'ober gant an dra-se. Gant ar bed, Ya. gant ar bed Bah, dirazon. Ah, ya. Ya, evit ar mare e ra aon deomp. Ya, ya, ya. Mais, Hag a-benn pemp bloaz on o c'hoant da vat. Daoust hag ho peus soñj Non, non. Pas c'hwi, peogwir c'hwi zo re yaouank, met c'hwi zo re yaouank, met ar re all, ar re all. Daoust hag ho peus soñj Pezh ho peus petra ho poa lâret ar wech kentañ 'veze kaoz deus ar poellgomzer? Me 'm eus lâret 'mije ket james. Da betra servij se? Perak e kemerfen ma telefon ganin? Ma telefon zo mat 'ba 'r gêr. 'Meus ket c'hoant bezañ heuliet ma buhez e-pad gant gant traoù seurt-se. D'ober petra? Ar memes tra rik, ar memes tra rik nie. Ha bout 'm eus skrivet pemp bajenn war se gell a rankas d'ober ma faot deoc'h. Ar memes tra rik nemet e ya kalz fonnusoc'h. Non mais an diforc'h zo etre o benveg evit lakaat war wel splann ar brezhoneg war er bed, An dra-se zo un tamm deus ar pal. Aesaat deskiñ brezhoneg hag o gouze an traoù giz lâret war ar yezh, Me fall war ar yec'hed, an tra da welet. Me fall din-me e an Me fall din-me zo talad an trede. Me fall din-me zo rakwelout un tamm ar fed 'vef n'em eus douetañs ebet e vo deus an traoù-se ha n'em eus douetañs ebet on o c'hoant e vije deus an traoù-se. Hag a-benn pemzek vloaz ho medisin ne ouio ket degemer ac'hanoc'h hep an traoù-se. Vint ket stummet ken hep an traoù-se. Neuze on o bras e vefen kelaouet gant ar yezh. Eo an dra-se. Ur choaz politikel. Peseurt bed gant faskourien ha traoù giz-se spontus gant gant Hitler traoù giz-se? Ah Pa vez lâret emaomp e-kreiz emaomp e-kreiz un dispac'h, fin e-kreiz, emaomp e deroù un dispac'h teknologel ha ne roomp ket met kregiñ da welout pezh deuio da vezañ. Ha dav deomp bezañ prest e kerzhfe ar binviji-se gant ar brezhoneg ivez. Mod all eo ni, eo ni hag a glasko zilezel ar yezh. Ha digarezit ma mar deo ur gunujenn en ur mod lâret se er bed a-vremañ Peogwir e ouzon mat zo tud hag hag en em gann mat evit ar yezh aze. Met n'on ket c'hoant e vefe dañjerus ar bed evit hon bugale. C'hoant hon eus 'vefe 'vefent yac'h, 'vefent gouest da gaout ul labour, c'hoant hon eus 'vefe implijet. Bezañ yac'h 'oa ket gwechall, bon antibiotik 'oa ket met da gentañ 'oa ket debret louzoù fall, 'oa ket debret pestisid, 'oa aer glan da gas 'ba foñs ar skevent, setu dija 'oa yac'h an dud. 'Oa ket dav kaout an hirañ evit Ne vo ket tu arguzenniñ, 'vo ket tu arguzenniñ peogwir an deknologiezh. Pa vo kemeret an deknologiezh-se gant tout an dud… Nann ne gav ket din. Ya. Ne soñj ket din zo tu ne vo tu ebet da dalañ ouzh an dra-se. Ben ya, an dispac'h ! An dispac'h ! Tu ebet. Kalz. N'eo ket. C'hoant 'peus gwelet ar robot adarre ? Bremañ eo. Goût a rez mat goût a rez mat OpenAI a viro d'ober, kendalc'ho d'ober, goût a rez mat. Met ma zo energiezh da gaout e int o do, n'eo ket ni. Ma zo da ma zo d'en em zizober doc'h tud goût a rez mat, n'eus ket da arguzenniñ, goût a rez mat. An darempred galloud 'Ma ket en hon tu. Met kompren a ran kompren a ran ar frammoù a gasit. Ar memes re 'm eus atav. A-wechoù, a-wechoù. Pezh zo 'Vo ket tu. 'Vo ket da choaz. An darempred galloud n'eus fin an darempred galloud evel m'emañ ne welan ket penaos e vije tu talañ doc'h an dra-se. Ha p'emañ re uhel ar wagenn petra petra zo d'ober ? Mont a-zindan. Alors gall a ran diskouez deoc'h un nebeud traoù ? Faotfe ket din lezel deoc'h gant ar mennozh n'eo ket met traoù war ar prim pe…